Kai ya kalang bai hta na lam gaw yin dai, Internet Explorer browser ngut ai, anhte Google ni hpa ni hpaw na matu ra ai dai browser hpe lang ai shaloi, ndai shi gaw update n byin ai browser ni hpe alarm hku ma jaw ai. Ndai jang window update galaw shaloi ma automatic hku na window update i dai gaw file gaw lawm chyalu ma re ai, tim manually hku na n chye ni na matu i, gara hku update galaw na, gara hku install galaw na lam hpe lem bem dun dam yu karen dai gaw, grai nga n chye ni na matu shi akyu rawng na re. Chye na matu i hpyi jang galaw dut na, dai hku tim mai ai tim. Browser install galaw shaloi ma, anhte ahkyak ai lam n hkai nga, nkau mi gaw dai plugin hkan lawm wa ai, jaw nya zawn ni, dan ni i, dan ni hpe install galaw hkrum na matu na browser, browsing galaw shaloi, plugin ni hte, add-on ni hte hpring taw na, shara nga ma wa le, ma tsun ga, ndai ya galaw na hpe, ndai galaw dan na hpe gaw, ndai gaw nnan re majaw gaw, ndai gaw hpring ai naw n ga le, rai tim ndai browser ndai gaw grai dingsa sai nwa, about, shi yu shaloi anhte help kaw sa na, matu na browser version gara re ngu, update galaw ra n galaw ra ngu, galoi masam ai check ai. Nang gaw sa na help kaw sa na about internet browsing kaw sa jang, ndai gaw grai dingsa taw nga sai. Version 6.0 rai taw nga. Ya gaw tsun ga ya 8.0 ni hpa ni du taw nga sai, ni anhte lahkawng ting hpang hkrat ai. Dai hpa majaw ta nga jang, window nnan install galaw shaloi, anhte ya, anhte na Windows CD gaw, Windows XP, Service Pack 2 re ai, shi update gaw 3 gaw pyi du taw sai re ai, dai majaw ndai atsa na ma hte hpe update galaw la ra ai chyum rai nga, dai majaw ya ndai gaw 6 n ga ya anhte update matsat hte galaw ra. Dai hpa na n galaw tim, n galaw yang hpa na n mai ta nga jang, anhte i ga shadawn hku na ngai matun dan ai hkra, anhte website ni hpaw ai shi manghkang ni hpe matun wa i, okay, anhte manghkang hpe sa majin nga jang, ya ndai hpaw, ndai hku hpaw da yang gaw, yu yu hpa n ra ai hku hpaw yang gaw, nang n di ta, anhte kaga website ni hpaw sai law hpa law nga jang gaw, dai loi grai ra sai. Dai loi anhte gara hku chye na ta, dai hpe sa yu ga, ke ya YouTube kaw sa, anhte YouTube kaw sa nga na, YouTube hpaw da shaloi yu, YouTube hpaw da shaloi ndai zawn re ni gaw, i anhte mu yang hte mu na ra nga, ndai zawn re ni hpe gaw, laga update byin ai, i ya na Windows 7 zawn re, Vista zawn re hkan gaw mu sai hpa majaw, dai ni gaw, version tsaw sai, ndai XP naw lang ni chyawm ya, dai hku install galaw shaloi, atsa na i yawng hkra de menu ni dai hku bai galaw la ra hku nga, ndai jang window update sha n galaw dingsa ndai ni gaw, ashe byin ai hku rai nga, dai ni hpe chye da ra hku nga, ya anhte ndai hpe galaw na nga jang, anhte browser hpe anhte update galaw na sai. Dai majaw anhte gaw Internet Explorer hpe shi hpyi taw nga, dai majaw ndai anhte Internet Explorer lang ai rai majaw, anhte Explorer hpe update galaw na, dip dat ga. Internet Explorer dip dat jang, shi na Microsoft link de shi wa na, Microsoft link de, Microsoft. Dai gaw anhte update galaw na, Internet Explorer 8 ya matsat de browsing. Dai bai na update galaw la ra hku ra nga. Na update galaw na matu nga jang gaw, shin hpyi u ga. Download galaw da sai. Download lai na dang. Hpa majaw ram na dang ai. Dai majaw ram na. Okay, ya ning gaw download galaw sai nga. Download galaw de, Internet Explorer 8 ta, Internet Explorer 8 with Bing ta, ndai matu lata ra, ning e ni gaw sai ndai ahkyak e. Ning e galaw jang, ya, download ni sen dai laika ni hpe ma, i galoi ma hti ga. An Internet Explorer 8 sha galaw na re majaw, ndai hpe lata ra. Internet Explorer ngu ndai shi na search engine hpe tsun ai. Bing gaw search engine nang hpang de nang ra jang bai mai bang la ai. MSN ngu search engine nang a dai ra ai shaloi bai mai bang la ai shi gaw. Anhte dai majaw ya yu law se anhte Internet Explorer 8 sha download dai majaw anhte download. Ndai gaw grai dingsa computer na matu le i. Ma computer na ni dai ni gaw n dun ra nga. Okay, anhte save galaw na. Desktop kaw bai save na, pawng man le i, save na, save. Mu galaw yang loi na matu le i, save galaw la nga. Save. Dai save ngut ai hpang she kawng mi install galaw lang, kaja lai hpang jang, galaw na jang gaw, n chye na matu nga yang, loi mi yak le i, chye na matu nga, tu pret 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 galaw ma tim, hpa mang hkang nga ai tim ya ndai gaw, n chye na matu kawng mi galaw na matu re. Kai nin dai ngut sai nang gaw close di kaw na, ndai hpe ma close di u ga. Anhte ndai wa jang mai sat sai le, close, ndai hpe ma close di u. Okay, dai shaloi ya anhte ndai hpe install wa sai. A jang ndai hpe right click di na, open di dat u. A jang gaw run. Shi hpyen wa sai. Dai anhte Internet Explorer 8 hpe anhte update galaw ra nga ndai hpe. Computer hta hkan na le yin, daw ma ta ya, I don't want to have a prefix. Ndai wa ngu sak law jang nang grai law hkra, san ai question ni grai sa na ya, anhte law law se install kaw na hkyen ai majaw, install update, downloading. Dai hku break law la ra le. Ndai gaw gade na rai gaw n chye tsun ai, ngai gaw ya minit 4 ram gaw teng naw lu ai. Dai hpa majaw ndai video nau galu jang i anhte upload galaw gaw dang wa majaw, ya minit 4 ram gaw n na na rai ngu kam ai. Dai hta na jang ngai video hpe jahkring da ra. Download hta hkan na le i. Dum ngai ndai na gaw sumri hte rai majaw loi law na rai shadu. Ndai shi, ndai hku di na download galaw ra gangwi na i. Anhte window ndai hku hpa ngai, ndai hku ngai hkreng gam galaw ni matu chyawm me, loi ladat nga dai gaw, window update i, window update sa galaw da jang, ya window ndai gaw ngai she tsun nga ai, illegal naw lang da, wa majaw ndai galaw na matu le i, ndai hku hpa chyaw ni hpa ni galaw na matu rai majaw. Dai majaw gaw, dai hku window update galaw jang shi manghkang ni hpa ni naw nga dai majaw n galaw shi. Dai hpe ya ngai ndai chyaw ni galaw ngut jang i, chye ram dai hku, nang nang hpe dai hku garan kachyan ngut ai hpang she, bai galaw da na myit da ya, gangwi le i ngai ngut jang ngai, lang ai software ni kaw na hkawt grai galaw na, asi sin nga ai ya hpang ni lam, video na matu. Dai majaw gaw, video ndai hpe yu ai ni, hku na tim hpang ai, hpang na video ni hpe tim i, n hprai sha yu la na hpe kam ai. Nang grau mi ngai hte ngai aset set nga wa jang, chye lu wa na re. Bai na dai yu video ni hpe shara mi kaw sha mara da ya na hku re. Dai hpe yawng mai yu na hku, mai download galaw na hku, yawng ga hpe dai hku galaw da ya na re. Ya install galaw da nga sai. Sim sum ngu rai ta sai. Install galaw ngu jang, install update ngu jang, finishing da. Ya ngai ten ma na kun lu ma sai, king ngai hkum hka. 7 minit rai sai. 10 minit rai jang ngai video, 10 minit kaw tim de, n hpring jang ngai jahkring hta na, hpang na video kaw she ngut de hpang i, dai hku galaw jang gaw, jang ngut sai ga re, dai hku na, install galaw na update ngu jang, mi na hku tsun, YouTube ni hpaw jang manghkang nga sai i, dai shaloi bai mu na re, hpang na video kaw i, hpang na video kaw, ndai Internet Explorer 8 hte hpaw ai shaloi, anhte hpa manghkang nga hpe mai mu. Rai na, laga browser hpe gara hku download galaw ai shaloi, dai hpe, dai shaloi, dai hpe bai lang na re, dai shaloi bai kahtap tsun da na, dai majaw, hpang na video hpe ma n hprai sha yu ga. Galaw ai process gaw ndai hku sha re, download galaw, install galaw da ngu jang ngut sai. Dai install galaw ma matu na computer na hkan na matu, computer gram lu wa na gram kaja hta hkan na, dai computer lam e dingsa rai majaw, nga a lam ma hku, nga a hku, wan ai, lu mi lu wan ai jang hku, criminal ban hta e ngut hkra, mai lu wan ai hku rai nga. Ya, minit 9 rau sai dai majaw ngai kumla, video ndai hpe ndai wa na jahkring da na, jang hpang na i, hpang na browser, hpang na browser install galaw hkra bai taw mi bai i, ni mi na bai tsun da na hku re. Ya gaw, ndai Internet Explorer i, update galaw lam hte, download galaw na, install galaw lam hpe gaw ndai wa na jahkring da na hku re. Hpang na video hta bai hkrum ga.